Tsawra hkungga mungga kanawn masum grup dum nta masha ni, yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga law. Mi shada du wa hte rau kanu num ni yawng gaw, masin kahpra htuk htak let, kadai gara hku nye kasha gara hku shagrau na kun, nga nna la dingda taw nga aten langai re majaw, nu ni yawng hpe mung happy Mother Day ngu nna ndai kaw na shagrau dat nngai, shakram dat nngai re. Laning mi hta she ladu hprum wa, kanu ni a masat nhtoi aten ladaw langai rai nga re majaw, ya dahpawt mung ngai hte rau sha, Chyum laika gaw kanu num ni law law nga ai kaw na, dinghku hta e kanu kaja tai ai num, dinghku hta e madu jan kaja tai ai num, lak lak lai lai rai nna, Karai Kasang man kaw dan dawng ai masha, uhpung uhpawng a man kaw dan dawng ai kanu num langai mi a lam hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Chyum laika hpe shawng na la ga. Ga Shagawp laika daw ba 14 kaji 1. Hpaji rawng ai num gaw, tinang a nta hpe gap da nga ai. Nyan tang ai wa chyawm gaw, tinang lata hte hpya kau nga ai. Hpaji rawng ai num gaw, tinang nta hpe gap da nga ai, ngu ai, ndai ga re. Nu num ni law law nga hta na, hpaji rawng ai num gaw, tinang a nta hpe gap da ai, ngu ai Karai Kasang tsun ai re majaw, dai ni kanu num ni yawng ndai Chyum daw hpe sung sung myit yu na matu, ra ahkyak nga ai, ngu na shawng nnan tsun mayu ai. Mungga hpe kyu hpyi hkam la ga. Wa Karai Kasang, dai ni dai hpawt manap hta, mungga kanawn masum grup dum nta masha ni hte rau, madaw mungga hta rau sha kanawn masum lu na ahkaw ahkang lu la ai. Na la na mungga gaw, anhte langai hkrai myit masin kraw lawang hta chyeju jahpring nna shadaw shangang ya mi. Asak hkrung lam hta lama ma gaw gap la lu na chyeju jaw ya mi. Na nchyang mayam hpe Madu jai lang rit. Mungga Madu Yesu a mying ningsang hta hkungga lara akyu hpyi ap nawng ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai. Mungkan ga ntsa gaw mying gumhkawng ai masha ni law law nga ma ai. Num n nga, la n nga, grau na mungkan ga gaw, la ni gaw law malawng mung up, mung hpe up ai, uhpung uhpawng hpe woi awn ai, hpaga yum ga lam hta rai rai, mung masa lam hta rai rai, mungdan ting hpe rai rai, woi awn ai lam hta, ninghkring kaba, share kaba tai ni gaw, la ni law malawng rai ma ai. Hkawhkam hkaw seng kaba ni nga ma ai. Lauban sut du ni nga ma ai. Rai tim, dai zawn e hkak hkam dik ai masha ni a hpang gaw, kanu ngu ai nga ai hpe galoi mung n mai malap ai. Kanu ngu ai nga ai majaw, dai zawn e na mungkan ga zaw hkik hkam dik ai masha ni mung tsap nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte chye na nna, kanu ni myit n kaji ga, ngu nna tsun mayu ai. Ya Chyum laika kaw mung, Israel masha ni a matu hkik hkam dik ai, ningbaw ningla kaba, hkawhkam ngu nna mai tsun ai. Shawng ningnan na hkawhkam, shawng ningnan na hkinjawng agyi, shawng ningnan na myihtoi ngu nna mai tsun ai. Samuela paw pru ai. Samuela paw pru na matu gaw, Samuela shingdu gaw kanu Hana a sakjaw ap nawng kyu hpyi shakut shaja, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai gaw kade daram ahkyak ai, ngu hpe, Chyum laika gaw atsin ayang ngu mada re. Dai majaw Chyum laika hta Hana ngu ai amying hpe 17 lang ting jai lang tawn ta? Mana maka, Karai Kasang a man, masha a man hta e kasi la hpa rai na, ngai hte ngai gaw gap la hkat shara re, kanu num langai re. Dai majaw Hana hpe anhte yu ai shaloi, tsawra hkungga ai nu num ni, Hana gaw nam langai hpaji rawng ai num rai nga. Hpaji rawng ai num gaw shi hpa baw galaw chye a ta? Hpaji rawng ai num gaw madu jan kaja galoi mung tai ai ngu hpe anhte chye na na matu re. Madu jan kaja ngu gaw, Elkana a madu jan kaja, hkrak nga shi gaw maudung rai nga, rai timung, daw kaba 1 kaw hti mat wa shaloi, Maudung ngu ai hpe Yuda amyu masha ni kabai tawn da, yu pa n yu rai nga. Rai timung, Hana hpe madu wa Elkana gaw tsawra ai, ngu na tsun ai. Myit n kaji hkrum ai. Madu wa e tsawra hkrum ai num re. Kaja wa ma n lu ai num, Maudung num hpe gaw, madu wa mung nyeng n nawn ai zawn, kaga htingbu htingpyen num manaw manang ni mung kadai kawng n nawn ai, pyi n kam pawng ai rai nga, shanhte Yuda htung gaw grai hkrik ai, grai lachyen lahka galaw ai, grai tara ja la ai. Rai timung, shing re lapran gaw, Hana gaw madu jan kaja tai ai majaw, madu wa a tsawra hkam ai num re. Madu wa a matu, madu jan kaja tai ai lam a ginjang masum mali nga Hana gaw, sak hkrung lam kaw yu shaloi. Nambat langai gaw, Hana gaw makam masham hte myit mada ai lam nga ai kanu num re. Dai majaw madu wa a tsawra hkam ai re. 1 Samuela laika daw ba 2 kaji 1 kaw na 10 lapran kaw yu shaloi, Madu Yesu Hkristu Meshiya paw pru wa na hpe myit mada kamsham nga num re. Ga shaka dingsa prat na ni gaw, Karai Kasang hpe kam ai, ngu nna Meshiya bai du yu wa na re, ngu kam ai. Dai ni gaw hkye hkrang la hkrum ai. Karai Kasang shanhte hpe hkye hkrang la ai chyeju jaw ai. Dai kaw ndai Hana mung lawm ai. Shanhte hpe hkye hkrang la na, Meshiya, Madu Yesu Hkristu yu wa na re hpe myit mada tawn da, kamsham nga ai. Dai makam masham, dai myit mada ai lam nga majaw, Hana gaw madu wa hpe mung tsawra hkungga lara galaw zawn, Karai Kasang hpe mung tsawra hkungga lara galaw. De majaw, madu wa e tsawra hkrum ai num tai ai re. Nang madu wa n tsawra ai nga jang gaw, dai num kaw lama ma ra sai ga rai nga. Dai ni kanu num ni mung myit yu na matu, tinang madu wa tinang hpe hpa majaw n tsawra ai i, nkau mi gaw n san n seng ai i, aya na manam shagram rai nga ai ni mung nga ai. Jasan jaseng mai timung, n jasan jaseng ai ni nga ai. Nkau mi shakya mai tim, n shakya ai ni, n shatsawm ai ni nga ai. Ma langai lahkawng lu ai hte abut aye rai na, bu hpun palawng pyi n kam tai bu ai ni grai law ai lai. Shing re ni nga jang gaw, masha daw hku yu ga nga jang, madu wa ni tsawra na zawn n rai wa hku rai nga. Dai hpe sadi la ra. Rai tim, dai hpe ahkyak tawn mayu, dai hta grau ai gaw, Karai Kasang hpe kamhpa noi manat myit mada nga na matu, Hana gaw dai ginlam hpe atsawm chye na nna galaw ai re. Lahkawng hta, Hana gaw Karai Kasang a myi man hpe sha aten shagu tam ai num re majaw, madu wa shi hpe grai tsawra ai. Ma she n lu tim grai tsawra hkrum ai re. Madu wa e tsawra hkrum ai num gaw, myit kaji karen ai lam nga tim, shim lum lam lu ai num re. Yu, hpa majaw nga yang, shanhte dai ban dai ten hta, Hana ni a asak hkrung ai ten hta gaw, kaga num ni, kaga masha ni gaw, tinang a myit hta hkan nna, pyaw daw kadaw hkawm ai ni grai law, tinang myit ai hku hkrai hkawm ai ni grai nga, tinang kam ai hku hkrum mara hkawm ai shinggyim masha ni law dik ai dai ten hta. Rai timung, Hana gaw shing re makau grup yin ka-up nga ai lapran gaw, Karai Kasang hpe sha myit mada nna, Karai Kasang hpe sha numshan tawn nna, numshawng tawn nna, asak hkrung ai Hana re. 1 Samuela laika daw ba 1 kaji 3 kaw na 4 lapran yu yang mu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe sha galoi mung myi man tam nna nga ai num re majaw, madu wa e tsawra hkrum ai num tai wa ai. Nambat masum ngu na hta Hana a sak hkrung lam kaw mu lu ai ginlam ni, shi kaw e myit mada ai pandung nga ai. Shi hpa baw myit mada ai pandung tawn da da, pandung nga ai. Kasha lu jang, Karai Kasang hpe jaw na ngu ai pandung nga ai. Dai majaw, dai pandung n shamat kau ai. Dai pandung n lu lu hkra shi kyu hpyi ai. Dai pandung n du du hkra shi htaw Shilo ngu ai mare de, Karai Kasang a nawku Htingnu de sa nna akyu sa hpyi ai. Karai Kasang kaw akyu sa hpyi ai, sa hpyi ai, Dai myit mada tawn da lam hpe lu hkra shi a pandung dep hkra shi manoi manat nna, shi asak hkrung lam hpe shi gaw gap la ai. Dai majaw pandung du ai hte rau, kasha lu ai hte rau, Karai Kasang hpe mung kaja wa jaw ai. Anhte hkrak tup re pandung nga ai majaw, Hana hpe shi madu wa grai tsawra ai re. Mali hta kyu hpyi ai kanu num re. 1 Samuela laika daw ba 1 kaji 96 lapran kaw mu. Ra wa ai ten hta Karai Kasang kaw kyu hpyi, madu wa hpe tsun na hta Karai Kasang kaw kyu hpyi ai re. Shi gaw hpabaw ra ngu hpe Hana atsawm chye na, shi ma lu ra, ma lu mayu ai, dai shi pandung rai nga. Dai majaw, ma lu na matu shi kyu hpyi ai. Kyu hpyi nna lu ai mahtai gaw, Karai Kasang hpe bai sak jaw ap nawng ai, gade kaja ai. Tsawra ai kanu num ni e, ndai gaw kachyi mi ngai myit lu na matu n-gun jaw mayu ai, saw lajin mayu ai. Dai ni na kanu num ni law malawng gaw, dinghku kata ra kaji ra kaba nga wa yang, sha gaw kata de lama ma ra wa yang, ning wa n-gu n nga nga le, shat mai n lu wa nga le, ma jawng shabai ra nga le, dai ni grau na kamsham ai ni dinghku kata gaw shingre lam ni jahkring, shingre lam ni jahkring jahkring byin pru wa ai hpe mu mada yang, ngai langai hku nna myit n pyaw lawm ai ni law law nga. Tinang a kawa hpe tsun na malai, Karai Kasang hpe tsun ai gaw grau kaja rai nga. Shinggyim masha hpe tsun dan na hta Karai Kasang hpe shawng nnan tsun dan na gaw, hpyi na gaw, anhte kamsham ai ni a lam madung re. Dai gaw, dai ni na Hkristan dinghku law law hta gaw, Karai Kasang hpe shawng n tsun dan ai sha, shat mai jahpu ra nga le, kawa, ma ni bu hpun palawng ra nga le, wora de sa ra nga, ndai de sa, mayu nta de karum ra nga le, amyu myu ra wa hta madu wa hpe aput apai nga nna hpyi ya, hpyi ya tet ai. Madu wa mung n kam jaw na gaw n le na, jaw mayu ai, n lu jang kaning di na, n lu jang gaw, dai gaw pawt hkat wa, pawt hkat wa jang dinghku n pyaw wa gaw, myit n su ai num ni gaw nta de bai wa mat, lu ai shara de bai machyu mat wa rai yang gaw, Karai Kasang mungga hte mung n bung pre nga ai law. Dai majaw, Hana hpe yu nna n-gun la ga, nu num ni, shi hta ra, grai ra kadawn ai lam nga Hana, shi gaw Karai Kasang kaw sha tsun dan ai. Karai Kasang kaw sha tsun dan chye ai. Dai majaw, Karai Kasang shi a kyu hpyi ai nsen hpe madat ya ai re. Dai majaw, ndai ginlam mali gaw, madu wa a matu, madu jan kaja tai ai a lam ni re. Ndai mali hpe lu galaw ai kanu num ni gaw, madu wa a tsawra ai lam hpe mung hkam la ra chyalu re. Madu wa tsawra n hkam ai num gaw, shi kaw lama ma hkrak ra chyalu re. Dai hpe tinang hkum tinang kanu num ni jep joi la nna, shading shaloi la ga law, ngu nna daw langai hku na tsun mayu. Daw lahkawng hta Hana gaw kanu kaja tai ai num re ngu hpe anhte mu lu ai. Nambat langai, kanu kaja tai ai lam a ahkyak madung lam ni gaw, nambat langai, Hana gaw Karai Kasang hpe baw shatai ai. Karai Kasang hpe baw shatai ai Hana gaw, shi a madu wa hpe mung baw shatai ai. Shi a madu wa hpe baw shatai ai Hana gaw, shi a dinghku hpe mung manu shadan ai. Ndai zawn e myit masa Hana kaw nga. Dai majaw, dinghku kata gaw kanu kaja ngu ai, kaba dik ai arawng aya hpe shi madu da lu ai re. Dai ni anhte kanu num nkau mi gaw, Karai Kasang hpe gaw grai tsawra ai law, makam masham grai kaba law, kyu hpyi grai shaja ai law, nawku jawng mung gaw madu wa hpe pyi n la la hkra hkra, sui sui rai sa mat wa kanu num ni grai law law, dinghku hpawng nga jang kanu num ni hte shawng du ai law, rai tim madu wa ni hpe kabai tawn da ai, madu wa hpe baw n shada, madu wa ni hpe ra mi rai nga u ga, yau sai, shi me gaw dap hkun kaw hkrai kanung dung ai baw she re gaw, ngu ai hku nna yu da jang, madu jan kaja n rai, kanu kaja n mai tai ai. Na kanu kaja ngu ai gaw, Karai Kasang hpe mung tsawra hkungga ai zawn, tinang a madu wa hpe mung hkungga na matu, Karai Kasang nan tawn da ai tara kaba re. Dai majaw, tinang a dinghku hpe mung manu shadan chye ra ai kanu re. Dai ni tinang dinghku hpe gaw manu n chye shadan ai. Htaw masha ni dinghku hpe hkrai a chya nna, yu n-gun lu nna, n-gup kaw hkrai, n-ten kaw hkrai tsun chyai ai num ni grai law la. Tinang dinghku gara hku pyaw hkra woi nga na, gara hku na ladat shaw na, gara hku na shakut la na ngu maga de gaw, n myit ai sha, le chyawp, aw chyawp rai nna, nga hkawm ai num ni malaw law nga. Dai gaw gara hku ma dinghku langai kaw kanu kaja n mai byin ai. Nambat lahkawng, kanu kaja tai ai ahkyak ginjang langai gaw, nambat lahkawng gaw, Hana gaw shi a prat tup kasha a matu ap nawng tawn da ai kanu re. 1 Samuela laika, daw ba 1 kaji 22 gaw, shi a prat tup re lu, ma n lu ai ten kaw na ma lu hkra, ma bai lu ai hpang mung ma hpe htaw shi law ngu ai, Eli a lata kaw ap ai. Ndai zawn re, shi a prat tup ma a matu sha ap da ai kanu re. Dai majaw kanu kaja ngu ai laga mi hpa tsun. Dai ni anhte law malawng gaw, ma lu da jang gaw ngut sai zawn zawn de i, ma lu da ngut jang gaw, kanu rai sai ngu ai, daram sha lu myit ai ni nga, hkrak nga yang gaw n re, ma a matu tinang prat tup ap tawn da gwi ai ni rai ra. Ma Samuela hpe Karai Kasang a nta kaw sa sa da ai majaw, Hana gaw dum nta kaw dai ma a majaw myit ru myit tsang ra ai lam, myit hkyi lit li ra ai lam hpa n nga sai gaw, ma a matu atsawm sha rai nna shi lajang tawn da, galaw tawn da re majaw, dai ni anhte gaw ma ni hpe dai hku n galaw ai, tinang a prat hte n ap nawng da re majaw, ma ni kaba wa yang kanu kawa ni myi prwi hkrat ra, shinggan pru wa yang mung, ma ni n wa yang myit law ra, kanu ni grau nna sinda manat nna, myit machyi ai, ndai zawn e ni hkam sha ra, Hana gaw dai hku n re. Ma a matu shi a prat tup ap nawng da re majaw gaw, ma hpe dai nawku htingnu de sa ngut ai hpang, dum nta gaw ma a majaw myit ru ra lam, ma a majaw myi prwi pru ra lam, ma a majaw manghkang hparan ra lam, hpa n nga mat ai. Myen ni gaw sik cha lat. Bai, kanu kaja tai ai a ahkyak ginjang masum gaw, Hana gaw ma hpe atsawm sha bau maka lam matsun dat ai re. Dai majaw Hana gaw shi a kasha Samuela hpe atsawm sha bau maka lam matsun sharin achyin dat ai re majaw, ma Samuela gaw, 1 Samuela daw ba 2 kaji 19, 26 laban gaw yu, masha man, Karai Kasang man, ra n rawng hkra hkrum tsup dik ai hku nna myi man pa wa ai, ngu nna tsun ai. Kade daram kaja ai. Dai majaw kanu ni a lata, kanu ni a atsam, kanu ni a myit masin gaw, kade daram kaja ngu hpe dai ni ndai kaw mu mada ai. Dai ni anhte gaw, sharin la na matu, sharai la na matu, aten naw nga ai ni matu tsun mayu gaw, dai ni kanu ni law malawng gaw, tinang ma hpe chyu naw jaw, wa hkawm hkawm, nnan chye kagat wa ten hta gaw, tsawra na hkrai chye ai ma hpe, laga sharin ya na hpa n chye, kaja hpe n chye sharin ya, tsawra, chyu tsawra, tsawra hkrai tsawra ai rai, hpa hpyi yang hpa jaw ai rai. Gara hku nga mayu yang gara hku hkan nang shangun ai re. Dai tsawra myit nau sumpum jaw kau ai ma ni gaw kaji ten kaw na, chye ging chye ang ai sharin la mai lam ni hpe n lu la mat wa. Dai majaw dai ni kaba wa ten hta mung, ga n madat wa ai, shai wa ai, ngu gaw laga n re. O hkritung kaw na, dai chyu jaw mang ai ten kaw na, anhte gaw aten ni shalai kau ai majaw byin ai lam ni re ngu hpe chye na shangun mayu ai. Hana gaw ndai zawn e na, ma langai mi lu ai hte pyi gaw naw, kanu kaja tai ai num re majaw, Myen ni gaw myi hkyin pyi ta taw, myi hkyin kawng pyi ta taw, amyu tami. Dai re majaw Karai Kasang dai hpe mu ya, ma langai mi sha lu ai hte pyi gaw naw, kanu kaja tai ram ai, kanu kaja tai lu ai atsam, Hana kaw nga majaw, Karai Kasang gaw Hana hpe la kasha masum, numsha lahkawng bai kahtap na jaw ya. Ndai zawn e, Karai Kasang a man kaw mung sadi sahka let nga, Madu jan, Madu wa a ntsa kaw mung sadi sahka hte nga ai num, dinghku myit myit ai num, ndai zawn e num hpe Karai Kasang shaman chyeju n jaw yang, kadai hpe jaw na ta? Dai majaw, grup dum nta masha ni e, dai ni anhte kanu ni gaw, grai grai hkyik hkam ai ningbaw ningla ni hpe shangai shaprat shalat ai nu ni rai madai. Dai majaw, ndai nu ni gaw Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai nu ni rai let, Madu wa e tsawra hkrum na matu, ngu nna dinghku hpe manu shadan chye na matu, dai ni ndai Hana a lam hpe yu nna, anhte nu ni sharin la na lam law law nga nga ai. Dai majaw Hana gaw ma langai lu ai hte pyi gaw naw, kanu kaja tai mat ai re majaw, kanu kaja tai hkra, shi gaw atsam nga ai re majaw, Karai Kasang gaw shi hpe kam ai, kam ai majaw, ra taw nga ai shaman chyeju ni, ma sut mung, kaga sut rai mung, dinghku kata jai na lang na mahkra mung, Karai Kasang gaw bai shaman ya, Karai Kasang n shaman ya n lu nga mat ai. Dai daram kangka ai, dai daram sadi dung ai, dai daram Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai num hpe Karai Kasang n shaman ya nan n lu nga. Hana a htaw shawng daw de gaw nyem myi prwi hte yak hkak jam jau hkrum ai rai timung, shi a hpang daw de gaw grai myit dik kabu gara ai, chyeju hpring ai dinghku hpe shi madu la lu ai re. Dai majaw hpaji rawng ai num gaw, tinang a nta hpe gap da nga ai, ngu ai. Ndai ga gaw Hana kaw dik tup wa sai re. Na madat hkam la ai nu wa hpunau, grau na kanu num ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju jaw ya u ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai law, laihpawt mungga hte garan gajan sakse hkam gun jaw ya ai sara kaba hte nta masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.